Hola, hola mis amigos, aquí les envío estos bellos paisajes del cofre de Perote en un atardecer hermoso. Vean todas esas nubes que parecen de algodón. Es el cofre de Perote en un bello atardecer tomado desde la sierra de Chiconquiaco en el estado de Veracruz. Está hermoso. Y bueno, con estos paisajes aprovecho la oportunidad para desearles un feliz 2026 lleno de salud, prosperidad, armonía y que Dios nos permita seguir viendo estas maravillas de la naturaleza. Y también les comparto este bello paisaje de estas hermosas mariposas posándose en las flores para succionar su néctar. Es un espectáculo increíble. Y que este año esté lleno de estas maravillas de la naturaleza.